Aleluia. Aleluia. Menseng kapai. Menseng en pweida. Menseng en popohl. Menseng en powehdi. Kapinga Koht pwehki wadepen ehu rahn, sapwellime loalopwoat pohn atail mour. Kapingahkihong ih sapwellime roson me ketin kanehne me komwi oh ngehi pil iang paikier kuloak wet, konehdier wadepen ehu rahn, ekei wasa kuloak, mwein ni souwas, ekei mwurin souwas, ekei ni menseng saikinte, pahn nda mwein kuloak 3 ape, rehrail de 4. Ekei wasa kuloak 7, eri iei kuloak 7 nan Hawaii ansou wet. Me Koht ketin mweidohng kitail pwe kitail en kak pwurehng pai audaudkipene mahsen en Koht. Mahsen en Koht me I pahn share rahn wet ong ie. Mepwukat koaros me I pahn share rahn wet, nin duwen me I kilang ong ie. Eri ma komwi iang rong, eri e pil ong komwi, de komwi iang mihmi nan irair me wehwehki iang mihmi loale, a pil mahsen en Koht ong komwi. Mahsen en Koht I kamehlele me kaidehkin men kaweidkitailla, ahpw mahsen en Koht men kapaikitailda. Pwe sapwellime inou kan me mihmi nan mahseno me wia kapaipata. Koht ih Koht emen me loalopwoat. Koht ih Koht emen me sohte kak meliehla sapwellime inou kan koaros. Eri kitail tehk pwehki lepwulaud koaros e mahsanih kitail, kumwail keido mpei, a I ahpw pahn keiwei mpamwail. Me koaruhsie Koht ketikidahr. Ihte me Koht kasik kitail en kamehlele oh step in de kahkodohng ih, kamehlele oh ale sapwellime inou kan. Eri kitail kak kilang me nan inou koaros me e kihda, mie atail part oh mie sapwellime. Kauno, kapingahkihong Koht mehlel ansou mwahu kiset uhdahn. Ngehnen Koht ansou koaros e kin kihong kitail popohl. Ngehnen Koht e kin kihong kitail momour en powehdi. Ngehnen Koht e kin kihong kitail pweida. Ngehnen Koht e kin kihong kitail dehdehki. Ngehnen Koht kin kihong kitail eripit me kitail kin nda loalokong. Ngehnen Koht kin wadohng kitail soangen kapai koaros. Eri Ngehnen Koht kin perenki ehuong ngenetail. Oh iei ih me kin kadehdehiong kitail ia kupwuren Koht. Ngehnen kin wehwehki unsek en Sahmo Koht. Oh ngenetail me kin wehwehki unsek en kitail. Eri ni ansou me kitail mweidohng Ngehnen Koht nan atail mour, iei Ngehno me kin sewesewese kitail rahn koaros, pwe kitail en kak kilang, kitail en kak wehwehki ia kupwuren Koht. Ong iei kin kahdaneki me Ngehnen Koht, ni ansou me kitail kin pilada pwe kitail en peikiong ih, e kin ritingpeseng wenihmw en tepda marain en dehdehki, wehwehki ia kupwuren Koht ong atail mour. Ngehnen Koht sohte kapweipwei, ih me e kupwurki, e kahdaneki kitail kompoakepahi. Nan Sohn 15, iretikitik 15, pein ih mahsanih, solahr pahn likwerihkin uhk ladu, pwe ladu sohte kin wehwehki ia kupwuren eh soumas. Ahi pahn likwerihkin uhk kompoakepahi, pwehki I padahkihong uhk mehkoaros. Eri ma kitail pahn ieiang kompoakepahi emen, kitail sohte kak pil irehdi sang de koasoiaiong de shareong atail problem kan kompoakepahi emen me kitail kin perenki. Eri nan soangen medewe ma e likwerihkin kitail kompoakepahi, e sou pahn ieiang kitail, kaweid kitail, oh kasalehiong kitail soahng koaros men duwen kupwuren Sahmo. A pil ni ansowohte Pwuhk Sarawi audaudki ntingdi kupwuren Koht, pwehki mahsen en Koht iei kupwuren Koht. Kitail sohte kak katohrepeseng mahsen en Koht oh kupwuren Koht. A pwehki atail sohte perenki wadawad, kitail kin koasoia, ahpw ihs me ese kupwuren Koht? Koht sohte kapweipwei. Koht sohte men ehuong kitail Ahpw sohte men kasalehiong kitail ia kupwure. Ih me kitail wia, kitail nannantihong pwehki kitail sohte kak lel uwen kupwuren Koht e ileile duwehte lahng oh sampah. Kitail nannantih ia uwen me kitail kak alehdi pwe kitail en kak wehwehki. Kitail sohte kak lel unsek ih. Ahpw Koht sohte kapweiwei pwehn kasalehiong kitail dahme kupwure. Eri kesempwal ong kitail nan momour en ansou wet, pwehki pahn dahme lepwulaud en souleng, re ese Koht, re kin sarawi, re kin kapakap, re kin sehr mahsen en Koht. Iei me sansal nan wasa me I pahn pwukada rahnwet, nan Oseia 4:6. Dahme kahrehda nan lokaiahn wai o nda, My people destroy because lack of knowledge. Eri kitail en kak medemedewe ma kitail weksang irail mehn Israel ko nan irair en ansou me Oseia, de Koht mahsen through Oseia pwehn kohla koasoiaiong aramas kau me kumwail ohlahr, ahpw mehlel mahseno dokedoke samworo kau. Kumwail ohlahr pwehki amwail soikelahr ni lokaiahn Pohnpeio. Solahr men ehuong Ngehnen Koht, solahr men ehuong Kauno. Eri kitail kak kilang nan mahsen wet, ia mwomwe pwe I kin kohla sarawi, I kin kapakap, kompoakepahi, mepwukat koaros kitail kak wiewia. Ahpw sohla atail time nan mahsen en Koht. Sohla atail time ong Ngehnen Koht. Kesempwalkihla atail anahn akan. Ahpw sohte kesempwalki atail time, relationship, fellowship with the Holy Spirit. Iei kahrepen wasao kadehde me nei aramas kan ohlahr pwehki arail soikelahr. Nan lokaiahn wai o dene lack of knowledge. Knowledge, de kupwurokong, e kin kohdo sangete rehn Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi kelehpw me kin kihong kitail kupwurokong. Ngehn Sarawi me kin kihong kitail kisakis kan koaros me kitail pahn wadek nan koasoipen Ngehn Sarawi nan pwuken Aiseia. Komw kak iang ie kitail ketla wasao. Nan Aiseia 11, iretikitik 2. E mahsanih, e pahn ketin kupwurokongki Ngehnen Kauno, e pahn ketin kaunkihda sapwellime aramas akan kupwurokong oh eripit, e pahn ketin mwahngih kupwuren Kauno oh lemmwiki ih. Nan lokaiahn wai o, ma komw pahn wadek nan lokaiahn wai o, e pil siksang mehkan, e loalsang mehkan. Eri kesempwalpen atail time ong Ngehnen Koht. Atail personal time ong Ngehnen Koht. Mihmi wie wadawad, mihmi wie kapakap. Ahpw aramas tohto perenki koasoia mahsen en Koht, ahpw sohte kesempwalki time en wadawad. Pwehki ma kitail kamehlele me Pwuhk Sarawi iei Koht, Pwuhk Sarawi iei sapwellime mahsen, ahpw aramas tohto sohte perenki wadawad, ahpw kasik rahn sarawi kan pwe I pahn kohla sarawi. Eri ong kitail e kesempwal pwehki kupwurokong kohsangete rehn Ngehnen Koht ni eh pahn mihmi rehtail. Eri kalahngan kihong Kauno mahsen wet ong ie, mahsen wet. Ni ansou me I wie wadwadek, ngehi pwurehng kapwuredohng ie pwehki I pahn nda me soumwahu kauwehlahr kidelepen aramas me I pahn nda souleng. Ahpw ma kitail pahn tehk nan Malakai 3:10 me I men wadohng kitail mahs. Pwehki sapwellimen Koht inou me pid eisek kisehwo me I pahn pwukada. Kitail en kak medewe inou wet. Me inou kihong kitail ma ke pahn wahdo eisek kisehwo nan tehnpas sarawio tamataman, me nan Wiewia 7:48-49, pein Koht mahsanih e sohte kin mihmi nan ihmw me wiawihkihda mengin pein aramas. Ahpw e mahsanih ma ke pahn wahdo 11 nan tehnpesen Koht, a iet inou siluh me I pahn wadohng kita. I kamehlele me komw pahn tehk, komw pahn kak diar pohnangin me I pahn patohwan. Keieu inowo e inoukihdi me pahn ritingada wenihmw en nanleng. Keriaun inowo e inoukihdi me pahn audehda atail imwen nahk, atail imwen nahk kan sohte kak audehda uwen kapai me pahn kapaiahkin kita. Kesiluhn inou e pahn silehsang ata pai de mwetin ata mwaht akan, mehn sied me wehwehki tepel. Ahpw aramas lepwulaud wie papah Koht, sesehr mahsen en Koht. Ahpw ni ansou me re kin pahkada Malakai 3:10, irail kak powe koasoia Koht sohte anahne mwohni. Kapinga Koht. Men kitail uhd kamp mahs wasaht ekis medewe oh koasokoasoia de sesehr ia kesempwalpen inou wet me Koht inoukihda me pidada 11. E mahsanih kitail me pahn wia keieu kahko. E mahsanih ma kumwail pahn keido mpei, ma kumwail pahn wahdo nan tehnpas sarawio 11, a iet me I pahn wia. Eri kitail kin pekipeki rehn Kauno pwehki soumwahu ni ansou me kitail kin tuhwong. Kitail kin peki rehn Kauno en kauwehla soumwahu kan. Ni ansou me kitail kin tuhwong soangen anahn kan nan seiloak en mour wet, soansuwed nan peneinei, nan pwopwoud, seri kan kin uhwongadahr koasoandien pahpa nohno. Soangsoangen kahpwal me kitail kak kilang, ahpw kitail kak kilang me Koht, ih Koht emen me loalopwoat nan sapwellime inou. Sohte pak ehu Koht kin kotehla sapwellime mahsen, e poakohng komwi oh ngehi. Pohnangin me kitail kak koasoia limpoak en Koht ong komwi oh ngehi siklahsang me kitail kak medewe. Ahpw Koht sohte kak kotehla sapwellime mahsen. Sapwellime inou me inoukihong kitail me pahn ritingada wenihmw en nanleng, e pahn audehda atail imwen nahk kan, e pahn silehdihsang kitail doadoahk en tepelo pohn atail mour, pohn atail peneinei, atail kohwa kan, pohn neitail mwohni. Eri ong kitail, kitail kak kilang kesempwalpe pwehki kitail perenki sehr mahsen en Koht, ahpw ni ansou me kitail lel Malakai 3:10 kitail kak powe. Kitail nda Koht sohte anahne mwohni, amen, met me mehlel. A dahme Koht anahne? Pwe Koht mweidada en kileldi mahsen wet pwe sohte anahnepe? Soh. Kitail anahne wehwehki me mahsen en Koht koaros nan Pwuhk Sarawi e wia kapaipomw, e wia kapaipei. Ahpw kitail me anahne kapwaiada pwehki inoun silasil en Koht mihmier wasao. Iei me kahrehda lep tohto mihmi nan pwukoa, ahpw soumwahu kaweirailahr. Nehrail lepwsangehr. Irail mihmi nan kahpwal en soumwahu me kahrehiong arail pai kan, arail doadoahk, irail uhdihsangehr pwehki soumwahu kaweirailahr. Ahpw kitail anahne wehwehki silasil en Koht de inoun Koht me pidada 11. Pwehki Koht sohte kasik 11, Koht sohte anahne mwohnio. Ahpw Koht kasik mohngiong en peik. Ih me Koht raparapahki ma kitail kak peikiong ih. Tamataman me Koht sohte raparapahki soun kaudok. Koht sohte raparapahki ihs me kak sehr sapwellime mahsen. Mahsen en Koht ong komwi, ong ie. Kitail en kak kilahsih ong atail mour. Ma kitail wia soun kapwaiada, de kitail wiahte soun koasoia. Eri kapai ong komwi, kapai ong ie. Nan wasa kiset, pwehki pein ih mahsanih nan Akai, duwen kesempwalpen sounpar 15 Mwurin ansou me irail de Nanmwarkio kadarala akai nan Serusalem, pwehki irail kau me kadaralahr me tiengalahr mwohn akai nan irairen sounpar 15, irail kolahr wiadahr imwarail kan, arail pesnes kan. Iei me Koht mweidkihla soukohp Akai pwehn koasoiaiong irail, kumwail kesempwalkilahr imwamwail kan, amwail pesnes kan, soahng kan me kumwail wie anahne nan mour wet, a kumwail solahr men patehng ie. Pwehki ni ansowo iei wasa me Ngehn en Koht kin wadakereken tuhpene ie nan tehnpas sarawio. Ahpw irail solahr nsenohki tehnpas sarawio, dene kumwail sohte tehk imweio e mpwidier, imweio e tehnlahr, imweio e ohlahr. Wehwehki aramas ko ni ansowo sohte weksang kitail ansouwet. I koasoia me mahsen en Koht me I pahn share rahnwet ong ie. Kesempwalkilahr ahi anahn kan, ahpw solahr kesempwalki ahi fellowship, ahi relationship with the Holy Spirit. Kesempwalkier doadoahk en wai pwehki mwohnio, I men pil kepwehpwelahr. Soahng tohto I anahne dene ke wia doadoahk laud, ke ale pweinomw ke kihdiong nan omw waleden, a ke sohte wehwehki me pwoar omw waleden. Ke kin doadoahk oh wahdo mwenge nan ihmwomwo, a ke sohte wehwehki me kumwail sohte kin medekihla pwe I kin poukasang pohn tehpelo. Kumwail koadoahki lapalahn mwetuwel, kasik kumwail pahn kihsang soahng laud, a kumwail sohte kilang me kumwail kin dolung mehkot me tikitik. Pwehki amwail solahr men kauwada ihmwo me kitail kin ehupene ie. Kumwail solahr men wiahda tehnpesen Koht me mpwidier, me ohlahr, me wonohn. Kesekesempwalkihla atail anahn akan nan seiloak en mour wet. Ahpw solahr kesempwalki medemedewe atail fellowship with the Holy Spirit. Alualu medemedewe mahsen en Koht. Kamkamehlele oh pilada kapwaiada mahsen en Koht. Iei kahrepen Akai e koasoia, kumwail kohwei pohn nahnao. I kakete koasoia re nda, se kedirop sohte ah time en kohla palehdi tuwi de tuhke pwehn kauwada tehnpesen Koht. A wehwehki mie arail time en palehdi tuhke pwehn wiahda imwarail kau. Nan irair en sounpar 15 me re kohkohdo sang nan wehin Papilon, Akai ah pekederdo mwuri, ih me re nannantihong mwo arail anahn akan. Ahpw solahr kesempwalki tehnpesen Koht me kin irail ih wasao me irail kin ehupene ie. A komwi oh ngehi me wia tehnpesen Koht rahn pwukat, solahr atail time ong Kauno pwehki kediropwkihla anahn akan me pid atail mour, atail peneinei. A pein ih mahsanih nan Madiu 6, rapahki mahs wehin Koht. Nan inou wet mie sapwellime part. Rapahki mahs wehin Koht oh dahme e kupwurperenki, a soahng teikan e mahsanih iei ahi part, ahmw anahn. Ahmw anahn me pid paliwaromw, dahme ke pahn kang, dahme ke pahn nim, dahme ke pahn likawih, ngehi me pahn kihda. Ahpw kitail kediropwkihla anahn akan me pid atail mour. Solahr atail medewe, solahr atail kesempwalki atail ehu ong Koht. Eri iei ih me mahsanihkihong Oseia en koasoiaiong irail samworo kau, mehn Israel kau ni ansowo, oh koasoiaiong irail, nei aramas kan ohlahr pwehki arail soikilahr. A nan lokaiahn wai e koasoia, my people destroy because lack of knowledge. Ngehnen Koht me kin kihong kitail kupwurokong, eripit, en wehwehki de en dehdehki mahsen en Koht. Eri ong kitail kesempwal, pwehki I pekipeki soahng tohto nan ei mour, Ahpw sohte kesempwalki ahi time nan mahsen en Koht, kesempwalki ahi time nan ei kapakap. Eri mie koasoia me mahsen en Koht me I sehsehr menseng wet ong ie. Ma I kin kesempwalki ahi time, ma I kin value Koht menet nan ei mour, nin duwen e pein ih mahsanih me kihong kumwail kosonned wet, poakohng Kauno ni omw kehl, ni omw lamalam, mehkoaros. Kita kohla wie doadoahk, kawawalu, kohdo sohte kak pwadawad pwe pwang, meir. Eri kalahngan en Kauno, pwehki mahsen en Koht kaidehkin te ien share. Mahsen en Koht kaidehkin te kita en rong. Ahpw meid pai kowe me pilada pwehn kapwaiada mahsen en Koht. Ke kak nda ia wasa I pahn kihla ie 11? Ih me I kin koasoia, wasa koaros, nan mwomwohdiso koaros, there is a leader. A ni ansou me kitail kin wahla, ma kitail kilang Koht mwo, kitail sohte pahn medewe ehu soahng. A kitail kin wahla 11, kitail kilang aramas. Kahrehda e sohte soanamwahu ong kitail pwe kitail kilang aramas. Ahpw ma ih wasa me ke kin wia alahle sang ie mahsen en Koht, ih wasa me ke kin mwengmwenge sang ie, a iei kitail me wia tehnpesen Koht. Dahme kaperkihki, dahme kesuwedkihki ken wahla wasao? Ih me I koasoia, Ngehn en Koht sohte kin mihmi nan ihmw me wiawihkihda mengin pein aramas. Kitail me wia tehnpesen Koht. Ni ansou me ke mweidohng Ngehn en Koht nan omw mour, iei ansouo me kita adanekihla serien Koht. Iei ansouo me kita adanekihla tehnpesen Koht. Eri ong kita, e kesempwal ong kita, pwe kaidehkin ih me kesempwal kita en koasokoasoia mahsen en Koht. Kaidehkin ih me kesempwal pwe risekin sarawi, mepwukat koaros e mwahu. Ahpw Koht raparapahki ihs me kak peikiong sapwellime mahsen. Iei ih me mahsanihkihong Sohl nan Keieun Samuel 15, 22, 23. Pwehki ni ansou me Koht ilakih Samuel en kohla ndaiong Sohl en kohla mahweniong mehn Amalek, oh mahsen wet pil pouslahte oh koasoia de mahsanih, kamwomwala soahng koaros. Ahpw ni ansou me Nanmwarki kolahr mahweniong mehn Amalek oh kana koledi Nanmwarki Akak me wia nanmwarkien Amalek, oh katohrehsang sihpw kei de koul kei me kilang me kerimwahu oh koasoia ong Samuel, koasoia me mehn meirong. A ih me Koht mahsanih through Samuel, mehnia me mwahu rehn meirong, kisakis oh peik. Ahpw doula mahsanih, peikiong Koht mwahusang meirongkihong ih soangen meirong kaselel kan me ke nek kin kahdaneki nan nantihong kihda lapalahn meirong, ahpw sapeikiong Koht, kompoakepahi. Pein Koht mahsanih through Samuel, sapeikiong ih duwehte dipen wunahni, kahnguhdiong Kauno duwehte dipen pwongih dikedik en eni. Eri kita kak sohte wunahni ahpw sapeikiong Kauno. Eri ong kita, kesempwal ong kita, kita en kapakap oh peki rehn Ngehn Sarawi sewese ie soangen area da nan ei mour me I saikinte kapwaiada. Pwehki Koht iei limpoak. Eri ma kita koasoia me kita wia serien Koht, Ngehnen Koht mihmi rehtail, kitail pil anahne momourki limpoak. Ia, ia. Nan Keieun Korint 13:4, dene limpoak me kanengamah, limpoak me kadek, limpoak sohte kin aklapalap, limpoak sohte kin peirin, limpoak sohte kin naptihnmwomw. Ke kak kahdaneki uhk sapwellimen Koht ahpw kolokol kailok, kompoakepahi, ke dehr pitih pein kowe. Pwe sohte me kak pitih Koht, pwe dahme ke padokedi, ih me ke pahn dolung. Menlau ma mie me ke kin kailongki, a menlau ma ke, pwe e suwediong uhk, e sohte suwediong aramaso. Me ke kahdaneki uhk sapwellimen Koht, ahpw kaikailongki aramas emen, a pein kowe kaukaweiukala. Ke sohte kak kaukawehla aramas me ke kailongki, a pein kowe kaukawehla omw mour. So menlau koluhla, wiliakapwala. Ma komwi emen me kin sapeikiong Koht, a koluhla oh wiliakapwala. Ma komwi emen me kin kahngohdiong Kauno, koluhla oh wiliakapwala. Koht, kaidehkin ih Koht likamw men me mahsen a kin manokehla. Eri ma I pahn koasoia met, if you are a tither, ma komwi men, komwi aramas en 11, a I men komwi en ese me mie ahmw part, ia ahmw part, claim, claim. Pwehki e mahsanih, ma ke pahn wahdo 11, a I pahn ritingada wenihmwo, I pahn audehda omw imwen nahk kan me pahn, omw imwen nahk kan solahr pahn itar en audehda kapai kan. Eri ke dehr wahdo 11 rehn Kauno ki omw men alehdi kapai, pwe de pwandehng uhk. Ahpw wahdo ni omw pilada pwe ken peikiong mahsen en Koht. Wahdo nan tehnpas sarawio sang ni omw pilada ken peikiong mahsen en Koht. A Koht pahn kapaiukada ansou karuwaru, anahn akan koaros me ke anahne, ke pahn tuhwong, pwe e sohte pahn mweidohng omw wahnsahpw ko en pwupwidi oh matala, pwupwidiong nan pwel oh lamwahl. E sohte pahn mweidohng omw kapai kan tepel en kauwehla. Ahpw ansou koaros mie sapwellime inou nan soahng koaros me kin mahsanih. Eri ahi atail pwukoa pwutak kak kapakapki, pwehki inoun Koht me pidahte anahn nan Madiu 6:33, rapahki mahs wehin Koht, rapahki. Kilang, rapahki wehin Koht e ngilen mengei. Ahpw I pahn ndawei ahl riapwoat me kitail weweid loale. E mahsanih me ehu ahlo me tehlap, a ehu ahlo me tehtikitik. Eri me malaulau me diar ahl tehtikitiko. Pwehki kak wia papah Koht, a pein ngehi kakaun pein ngehi, wiewia nsenei. Ahpw ni ansou me kitail pilada Kauno, pilada peikiong ih, pilada momourki dahme kupwure, a tehk mwahu nan Madiu 6, e koasoia me ih me pahn pwukoahki atail anahn, pihl, mwenge, likou. A ni ansou me mahsanih wahdo 11, a inoukihdi me pahn kapaikitahda oh pahn sileikitahdi, oh pil pahn ritingada wenihmw en nanleng. Wenihmw en nanleng soangen mwomwen kapai me I pahn nda wisdom, knowledge, understanding, Ngehnen Koht me kin wadohng kitail. Eri ni ansou me kitail kin peikiong Kauno, ni ansou me kitail kak wehwehki me Ngehnen Koht ketido. Ngehnen Koht ketido oh pahn wadohng kitail soangen kapai kan koaros, kaudiahl kan koaros me Koht kupwurki kitail en wehwehki. Eripit en Koht kitail pahn kak wehwehki. marainki, kaidehkin ediedki, wehwehki, kaidehkin pahpa ahpw sawehwe. Kahrehda ong kita, kita anahne nantihong peik. Peikiong ih oh kapakapkihong Kauno, peki rehn Kauno nan omw mour, wasahda me komwi anahne en kasalehiong uhk pwe ken pilada peikiong. Ma pelien financial, de nan momouren limpoak, de komw nek pein rapahki oh peki rehn Kauno, Ngehnen Koht uhdahn I kamehlele me pahn kasalehiong uhk. Eri kalahngankihong Kauno. Kalahngankihong Kauno rahnwet, pwehki ih me mahsanihki nei aramas kan ohlahr, pwehki arail soikalahr. Soikalahr Kauno wehwehki kita kak pil wia papah Koht kaudok rahn koaros. Ahpw soikalahr Kauno solahr kamehlele, sohte peikiong. Pwe pein ih mahsanih sapeikiong Koht duwehte dipen wunahni, oh kahngohdiong ih duwehte dipen pwongih dikedik en eni kan. Mwein ke sohte kin wunahni, a ke kin sapeik. Mwein, I koasoia me ke kin, I sohte koasoia me ke kin sapeik, ahpw mwein. Eri ma mwein wet e pil lel uhk, a I men komwi en repent. Sohpeiong Kauno. Ma ke men keirda nan omw mour en ehuong Kauno menlau, pilada peikiong Koht. Koht, pwehn mwahu en Koht penete poakohng kitail unsek, ahpw tamataman me Koht kin wauneki sapwellime mahsen. Koht sohte wauneki kitail aramas. Tamataman. Ahpw Koht kin wauneki sapwellime mahsen. Eri mehmen me kin kapwaiada sapwellimen Koht mahsen, iei ih aramaso me pein ih mahsanih me e kin wauneki. Nan Keieun Samuel 2:30, I pahn waunekihte mehmen me wauneki ie. Eri aramas tohto mihmi nan pwukoa ahpw soumwahu tiaken pwellong nan tehnpaso, pwehkida I wie pwongpwongih dikedik en eni kan, wunahni. Eri kesempwal ong kita, pwehki I men nda me obedience is an act of worship. Eri kita kak, ma kita pil pepeikiong Kauno, wasa koaros me kita kohkohseli pilada peikiong Kauno, e wiahier kaudok ieu pwe Koht perenki. A nannantihong kaudok, sesehr mahsen en Koht ahpw sapeikiong Kauno, kompoakepahi, pein kita pitipiti pein kita. Pwe iei ih me mahsanihki nan Kalesia 6:7, kumwail dehr piti pein kumwail pwe sohte me kak piti Koht. Pwe dahme ke padokedi, ih me ke pahn dolung. Padpadok sapeik, a menlau sohpeila nan pwelen Ngehn Sarawi oh tepda padok peik. Ma ke padpadok nan pwelen anahnepen aramas kailok, a I men ken mwekidekla padok nan pwelen Ngehno limpoak. A ma komwi ohl en Koht men ahpw sou kin kanengamah, kin wie poadopoad nan mwetuwel en sou kanengamah, me wehwehki mwetuwel en anahnepen aramas, a I men komwi en sohpeila nan pwehl de mwetuwel en Ngehno oh padok kanengamah. A ma komw pil kin wie poadopoad nan mwetuwel en anahnepen aramas, nan pwehl me kita pahn kahdaneki poadopoad oh rehn tuhkehn, komw nek kahdaneki komwi soahng tohto. Soahng tohto kita kak koasoia. Eri kita sohte kak piti Koht. Ih me mahsanihki kitail en dehr piti pein kitail, pwe sohte me kak piti Koht. Pwe dahme kita padokedi, ih me kita pahn dolung. Kailok, kailok. Mihmi nan pwukoa kailok, kompoakepahi, ke dehr piti pein kowe. Mihmi nan pwukoa, sohte kamehlele, pwe mie ahi wiepe, A kitail anahne pilada sohpeiong oh kapwaiada wiepen Koht. Eri iei pekipek met. Pwehki mwein rahn teikan ke kin perenki rong, a met ke pwangahki rong. Glory Jesus. Glory Jesus. Kapai pwom, kapai pei. Ih me dahme I wie sesehret ong ie rahnwet. A ma komw iang mihmi nan dahme I sesehret, eri a kitail ehu, eri kitail pilada sohpeiong Kauno. Kitail pilada mehleliong Kauno. Kitail pilada idawehn Kauno. Kitail pilada peikiong sapwellime mahsen. Pwehki mepwukat koaros, hallelujah, kaperen. Kaperen ni ansou me I kin pein mihmi wie wadawad, kaskasukuhlihki pein ngehi mahsen en Koht, kilahsihki ei mour, pwe I en tehk nan eriahn ei mour ni ei kesihnen nda ni kilahso. Ia wasa pwuhten mengei kat I anahne karala ie. Ma sou mie pwunan ni mese I saik kihsang. Eri a kapinga Koht, mahsen en Koht, e wia kapaipatail. Ni ansou me kitail kin peikiong mahsen en Koht, ni ansou marain en Koht kin tepda serei kitail, pwe kitail en kilang wasa me kitail kin weweid ie, pwe kitail dehr kahdaneki kitail sapwellimen Koht ahpw ketied, sohte kak kilang mwahu kupwuren Koht. Eri kalahngan en Kauno, kompoakepahi, ni mwotomwot me I men wadohng kitail oh peki komwi en pilada kehlail, pilada loalopwoat, pilada mehlel, pilada limpoak nan omw mour, nan atail mour. Pwehki mahsen en Koht de Pwuhk Sarawi e wia kilahs ehu ong kitail. Eri kalahngan en Kauno, ih met me I men ehukihong kitail, I pahn ritingidi atail ehupene en menseng wet ki kapakap. Atail ehupene kapakap oh peki Ngehn en Koht en kahluwa kitail, pwe wasa kan me kitail kin teng loale, kitail en pilada sang rahnwet kohla, en kak release kitail pwe kitail en kak ahneki mohngiong en peik oh idawehn sapwellime koasoandi kan. Kalahngan en komwi Siohwa Koht Lapalap, kapinga mwaromwi Lord, kapinga kihong komwi Maing Sahm, Sahm mahsen me kin wia kapaipat, me kin wia komourpat, me kin wia kakehlakapat ansou koaros me se pahn pilada peikiong komwi Lord. Kalahngan kihong komwi pwehki sapwellime mahsen e sohte apwal. Sapwellime mahsen e wia kapaipat, Maing Koht Lapalap. A pein Koht, pwehki atail tiet se kin kilang oh wiahki me komw kin kapwaiada kiht Lord. Kalahngan en komwi pwehki inou kan koaros me komw ketin inoukihong kiht me pid sapwellime mahsen, komw kasik aramas en peikiong komwi Lord. Ahpw kamehlele me lepwulaud en aramas kin men kaudok komwi, ahpw sohte peikiong sapwellime mahsen Lord. Ahpw iei kapakap, the power of the Holy Spirit en kak kihong kiht Lord mohngiong en kehlail en pilada peikiong komwi. Siohwa Koht Lapalap, kalahngan en komwi. Kapinga kihong komwi Lord, ngehnen pweida, ngehnen popohl, ngehnen powehdi, ngehnen Lord eripit, Lord ngehnen koahiengki kupwuromwi Lord. I kalahngan kihong komwi Maing Sahm. Kapinga kihong komwi Lord, ansou mwahu kiset pwukadahng komwi Maing Koht Lapalap, tohndoadoahk en nan pere wet unsek Lord, leader, Lord, every department, Father God, irail kan me wia doadoahk nan pere wet Lord, I kapakap. Kehlen Ngehn Sarawi en kolokol irail. Kehlen Ngehn Sarawi, eripit en Koht en kihong irail soahng kan koaros pwehn kak kahluwa tohndoadoahk kan koaros oh koaros me piladahr pwehki ngihl wet me kin popous nan pere wet Maing Koht Lapalap, en kak wia kapaipen aramas kan Lord. Kapinga mwaromwi. Kalahngan kihong komwi Lord, mehlel, pweida, mwahula, popohl, powehdi me se tungoalenki sang ni sapwellime kalahngan ong kiht. Ngehnen Koht me kin kihong kiht mepwukat koaros. Kalahngan kihong komwi Ngehn Sarawi, I kapakap. Ngehn Sarawi, komwi en doahke aramas kan koaros, wekidala mohngiong en kahngohdi ong mohngiong en peikiong komwi. mohngiong kekeluwak kan, Lord, doahke oh wukadehng mohngiong en mwuterek en rongete kapwaiada. Kalahngan kihong komwi mepwukat koaros, Siohwa Koht. Sehupene kapwurehwong komwi aht kaping, kasapahl kalahngan ni mwaromwi aht Kaun kalahngan, ieias komwi kelehpw Sises Krais. Amen.